kafé ipeuhabéh péng untuk dibantu agama Allah. Pakon meunan icok sikap? Karena jameun nèk geutanyoe nyang peuhabéh péng untuk geulawan nèk jih. Uroe nyoe mereka belajar dari nèk geutanyoe nyang Islam-Islam awai, dari masa Rasulullah. Sukses Islam, aqimis shalah, waktu zakat. Sukses Islam karena ilmu agama dan infak para hamba Allah. Droeneuh mak, watèe na aneuk droeneuh idhôt lé gob, beuneuteupeu sayang keu droeneuh. Watèe na ureueng ijaga aneuk geutanyoe hana itueng upah, beuneuteupeu teungoh ipeuglah geutanyoe bak neuraka Allah. Bèk salah tanilai, karena amar ma'ruf nahi mungkar mesti terjalankan. Apa yang ada sabab geutanyoe uroe nyoe, maka sumbangkan untuk agama Allah. Nyang punya pikiran, pakai pikiran, nyang na teunaga, jok teunaga, nyang na harta, jok harta. Kafé imeuhabéh, ineupeugleh Islam dalam dunia nyoe, tapi hana izin bak Allah. Buktinya Allah Taala neubri berita dalam Al-Quran. Meunyo hana tatu'oh sikap kafé, maka malam nyoe lam detik nyoe lôn peugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Bèk tapike kafé nyang seunang keu geutanyoe. Ban lahé jih ka ipike kiban cara dipoh Islam, ipeuhanco Islam. Jangan salahkan mereka, kita juga punya salah. Jangan salahkan kegelapan, yang salah adalah geutanyoe nyang hana tateumé cahaya. Bèk tapeusalah mata uroe pakon ilôk, sehingga seupôt geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyo tateupeue seupôt, pakon hana tatem teulilin sikrek-krek sapo. Kafé, dia itu adalah orang yang mencintai kegelapan. Bila geutanyoe ureueng nyang sayang dan galak kepada penerangan, silahkan syedara meutuah, ci meupeungeut-peungeut bacut sapeue. Ubé-bé ngon peue tapeungeut? Ngon ileumèe agama, ngon ileumèe. Laén hana cara. Allah neupeugah, kafé imita péng uroe malam, icok seubahagian nyang habéh ipakèk keudroe lam donya, ijok sabé-sabé keudroe-droe, disumbang-sumbang neupeugah lé Allah. Mereka rela memberi, mengorbankan uangnya, pikiran dan tenaganya. Sehingga yunfiqu amwalahum, mereka membagi-bagikan harta yang telah mereka miliki. Pakon geutanyoe kriet, awaknyan hana kriet untuk ibantu geutanyoe. Peue tujuan ia peugöt nyoe, ipeugöt jih lam donya nyoe? Ibantu ureueng nyoe, ibantu ureueng jih. Liyusaddu an sabilillah, neupeugah lé Allah. Mereka ingin menghancurkan agama Allah. Tiga tu, kafé ipeuhabéh péng untuk dibantu agama Allah. Pakon meunan icok sikap? Karena jameun nèk geutanyoe nyang peuhabéh péng untuk geulawan nèk jih. Uroe nyoe mereka belajar dari nèk geutanyoe nyang Islam-Islam awai, dari masa Rasulullah. Sukses Islam, aqimis shalah, waktu zakat. Sukses Islam karena ilmu agama dan infak para hamba Allah. Maka melalui streaming dan langsung bak malam nyoe, acara geutanyoe bak malam nyoe, siapa pun yang punya sesuatu yang diberikan oleh Allah, yang na pikiran, sumbang pikiran, satukan pikiran, jangan ada lagi saling menyalahkan. Awaknyan hana nyang peusalah-peusalah. Dawa sabé keudroe-droe, hana jeuet icok keu até, pakon geutanyoe gadoh tampaki nyang memang dawa geutanyoe nyan nyang cok manfaat beureuti kafé-kafé. Siapa yang punya harta, maka ingat, Allah neupeugah kafé peuhabéh péng ipeureuloh Islam. Droeneuh nyang na péng, kon kafé tok na péng lam donya nyoe. Ureueng Islam leubeh jai-jai péng geubri lé Allah. Dum para milioner nyang na dalam Islam. Ikut jejak Umar bin Auf, Umar, bukan Abdurrahman bin Auf, tapi ikut Utsman bin Affan. Nyang ureueng nyan ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah dan dengan generasi-generasi setelahnya. Mereka menghabiskan uang, tenaga, dan lain sebagainya. Untuk apa? Menguatkan agama Allah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, kamoe kon pengkhianat. Ara'aita alladzi yukazzibu biddin, hana roh kamoe, ya Allah. Malaikat neucatat, nyoe pat péng lôn, lôn jok keu agama Droeneuh, ya Allah. Kamoe nyoe kon pengkhianat. Ya Rasulullah, kami bukan pengkhianat. Wahai malaikat, tolong catat. Kamoe nyoe ureueng Islam nyang sayang keu Islam, nyang sayang kepada agama Allah, nyang sayang kepada Rasulullah. Kami bukan pengkhianat." Semoga harta titipan Allah, aneuk nyang geukeubah lé Allah, nyawöng nyang geukeubah lé Allah Taala bak geutanyoe, mampu tagunakan untuk tapeugöt agama Allah.